Ngiyanibulisa babukeli egameni likaYesu waseNazaretha, ngumfundisi Bathanda Cwasi lona. Yes, i-episode yethu kanti yazi noma yesingaphi mntakaba sezininzi kakhulu ngoku I think eye-6 lena sinayo namhlanje apha ku-Reason to Live. Siyakhula wena bit by bit. Ngiphinde naniphathe lo mnye umuntu kwakhona. Hey Nkosi yami, sijile elinye ikhasi nje okanye enye level nje yethu apha e-Reason to Live namhlanje. Kodwa ke masivule litshele khazazise nje kabulisa ababukele egameni likaJesu. Molweni tatami. Molweni masibulele sibulise kubabukeli bonke kwi-Reason to Live. Yes. Yeah, tata umfundisi Bathandwa Cwasi siyabulela kakhulu ngethuba osinike lona lokho kuba size apha igama ke ngoSiyabonga wakwaDoyle ndisuka originally pha kumhlaba wase bathi Gqeberha ngoku. Okay. Ndingutata family man otshatileyo. Okay. Ononkosikazi omnye ongumama. Jesus. Then ndinabantwana ke bane abantwana bam. Wow. Beyibona enhloko lenoko seyizichaza. Yeah, nabantwana boy A1 inkulu. Yes. Kwakunye ne-girls ezintathu which is nguLutho boy beno CV no Omi no Ozi. Hayi Nkosi yami. Yeah, kodwa ke ndingumntwana kaThixo. I'm serving in the kingdom of God. Okay. Fully committed and dedicated. All right. Enkosini as umntwana kaThixo. Yes. Ndiyamthanda kakhulu bawo. Ndiyamthanda kakhulu bawo. All right. Wow, siyabulela tatam kakhulu ke ngakusazisa. So ndiyahalela ke soze siya ngqo emgcini ke tatam kwinto esizothetha ngazo namhlanje. Ndiyacinga ukuthi futhi ngiqinisekile in fact uba singathi sibe lapha zikhona izinto zikaThixo ezilapha kuwe esizidingayo nathi namhlanje. So as umntwana kaNkulunkulu ke ngo zizipho nezinto obusy zizo apha in the kingdom of God. Just nje usibalisele nje ba lena sandule ke ngokungena sike sidive in ke ngokuzo zonke ke ngoku ezizinto ozobe uzibalile apha. All right. Izinto ke endi-involved kuzo zininzi kakhulu. Okokuqala ndizawukhankanya ukuthi kwi-organization kaKhona uKamva. So I'm the founder of Khona uKamva. All right. National Gospel Music. Zonke ke i-initiative enzenzayo ndizenza under i-umbrella uKhona uKamva. Okay. Investment. All right. So kuKhona uKamva investment kuKhona uKamva National Gospel Music Awards. All right. Awards ze-gospel esinazo esizenzayo. Then kwakhona we discover, develop and expose talent. Okay. Kwakhona uKamva. Ndikhona ke ku-music production emculweni as a producer. Ndikhona also ndiyakhona kwesakhono as a graphic design. All right. Ndikhona kwicala le-instruments. I do tutor i-keyboard. Okay. Ndiyatutorisha i-keyboard. Yona nto endiqonda uba ndiyayithanda. Okay. More than to play. Ndithanda ufundisa. Okay. Yeah, icala le-keyboard because basically ke ndiyayazi yonke theory ye-keyboard from start. So I also publish nangona ke ingeka officially. Okay. But ke ndibhalile incwadi ye-keyboard according to i-theory endinayo. Just engakwazi useva abantu. Abantwana bakaThixo. Uyabona. So I also do play nasenkonzweni ke ndingumdlali. What? So a couple of things enzenzayo. One of ezinye izinto abantu abaninzi abaye bandazi ngazo ndingathi uba yi-radio presenter. Okay. So I've worked kwi-space se-radio presenting for so many years, over 17 years. So I've worked for radio
Tigerberg, Okay. Tigerberg 104 FM now. I think over 10 years. For over 10 years I've worked with Radio K Pulpit. Okay. I've worked with Radio Disa as a station manager. So yeah, ndisebenzile kwicandelo le radio. Okay. And one of the things also is ndikhe ndavela as a TV presenter kancinci. Okay. Yeah, kwi Cape Town TV. Okay. Yeah, so I'm one of the co-founders of the gospel show ku Cape Town TV. So the founder khona pha esadlala nangoku namhlanje. Yeah. Okay. Yeah. So since isakhono sami ikuku discoverish noku develop, that's my mission, noku expose. Okay. Yeah. So we also discovered ukuthi akho gospel program, gospel TV program Western Cape. Okay. So I came with a concept uba ibe khona. Okay. So yeah, vulelwe channel ku Cape Town TV. Yeah, it's currently operating, broadcasted by Cape Town TV. So also we discover so many artists okanye worshippers okanye musicians. Okay. Western Cape, I don't know uba ndiyakwazi ukucounta ngoma mhlambi ngazama ngokwe-percentage uba mhlawumbi ndingathi about kweli cala la low black local market ye-gospel and recognizwa kakhulu eku-discoverisheni. Yeah, it could be 80%. Wow. Of artists is discovered leyo. Okay. One of the artists that we discovered and yakhula kakhulu yona yaqama we discovered Xolisa Khwinana. Okay. Discovered by apha kule program developed and exposed up to the national level. So and so many endingazibala ke ngoku yabona abanye bazi-backers abo afikile, they been discovered, abo Sophumelele Mahomba, ndingabala oSefani, Mama uSefani, Apostle Sefani, uSiseko Mfaca. Yeah, there are many artists that ukhona ukamva has discovered, ndingabala ndingayeki. Yeah, so isakhono sethu nje kukudiscoverish. Yeah, si-develope, si-expose. Yilo mission uNkulunkulu anike yona. Naxa ndifumana uba i-Western Cape akukho i-music awards ze-gospel. Okay. We found i-music awards pha koma KZN, Jazz Crown, found ikoma Joburg ingoma, sayifumana eMpumalanga, but i-Western Cape bingenayo. So I'm the first to discover National Gospel Music Awards in Western Cape. Yeah. Okay. So now we 7th years. Okay. Celebrate so na ibingekho. And kuleyo nto ke yonke siyenzayo kakhulu thina as discoverers kukhona ukamva. We not focusing more on those people who are already established, already popular, already known. Okay. But we're more focused kwinto engekhoyo. Engekabikho, engekaziwa. Wow. Then through kuba uThixo ke ndingumntwana kaThixo wasindiswa ngefaith. Okay. Yeah, ndingumntu okholwayo kakhulu. Ndiyamthemba uThixo ngento yonke. Okay. Even currently, we discovered another initiative, a national. Okay. Yeah, Arise and Shine. Okay. Talent Search South Africa. Yeah. So nayo we saw a gap yento engekhoyo. So yeah, umuntu ondazi kahle ndikholwa kwinto engekhoyo. Okay. Ndiyayikholwa ndiqiniseke. NgoThixo ngoba ngaveza lento ingekhoyo ibe khona. So andiyoyi kakhulu into seyiphaphezela. Okay. But ndikhangela kanye apho kungekho nto khona, and then ndisondele nayo ndize nayo ndiyiveze. Nazi izingozi zikhona, sigqamile, sine musicians, sinantoni. Okay. Yeah, so
Yeah, there are a lot of izinto and the involved gozo. And another thing, as a community network developer, Okay. yeah, I've just been appointed as now a community network developer by one of the international projects, which is United in Crisis, South Africa. So now uThixo through naye ibingekho yintoni uThixo ozawuyenza ukuthi kuncedeke i-community through local churches. Okay. Ibandla xa kune crisis, xa abantu betshelwa bene-floods bazawuthini, uyayibona. So I'm happy that uThixo I become the part nam bathi xa ifoundwa yakhona yasekwa yaqala. Okay. And kwafuneka bakubekho umuntu. Yeah. So God has appointed me to be a network developer at United in Crisis, South Africa. So like konke nje, it's by the grace of God. I don't even know where to start. Yeah. Yabona ke xa sekunjena ke kunzima. Ngoba nje xa kunamanzi zaqala ndithi khawungene kweli cala ndithi yithini xa zingaka ezi zinto ezi. But ke tatam on a serious note singake sibuyele ke ngosize kule ndawo ethi ndiyakubona zininzi izinto ezo othi sowungene kuzo. Nami ndiyazothuka ungasaziqapheli uba zininzi kangaka. Yes, xa sezininzi kangaka ezi zinto ezi oxakeke zizo noba busy zizo. Ndicela ukhe ndiqonde tatam yintoni edriver yonke lento. Enye into kulaa profile yakho ubukwandicaciselana ngento edibene ne-youth phakathi. So and ubusitsho uba uyathanda ukusebenza kakhulu nento edibene ne-youth nabantu nje abathi. So ndirhalela ukwazi ukuthi iyonke lento lena isuka phi xa iyonke lento lena. Nokuthi ke singaqala mhlawumbe nakule youth okanye nawo ke mhlawumbe ekukhuleni kwakho bisuke ekukhuleni kwakho. Unabe nje ndifuna ukukhulula nje tatam kusibalisele nje ukuthi ihamba kanjani yonke lento, isuka phi lento lenhliziyo yezi zinto zingaka. Ndiyayithanda mana lento yobana ufuna into ezingekhoyo, ayibo, amen. Ufuna into ezingekhoyo, ufuna ukuziphuhlisa, uzicoce mhlawumbe uzilungise, then bese ziya exposeka ziqhubeka zibheka phambili phaya. So intoni drive, intoni eqhuba yonke lento lena ukuthi mawubheke phambili wenze izinto zenzayo. Yeah. Just before ndibe kanti ndidibana nenkosi. Okay. I believe ukuthi I background yam nayo ibe nayo indima edlalayo. Okay. Kulento endibe kanti ndiyayenza namhlanje. Then kwazofika igospel. Okay. Yayithatha igospel yonke lento ke ngoku yayilungisa ba ibe into eqhamileyo ebonakalayo. So andikhulanga kwekhaya elinanto. I grew up from a family engathathi intweni, looking at how disadvantageous abantwana xa bekhula, ndiza kule nto yolutsha, xa bekhula besokola izinto ezibuhlungu through i-peer pressure. Okay. Izinto abaye bangene kuzo bebangwa imeko abakhulela phansi kwayo. Yeah, mhlambi xa sibona abantwana abaninzi mhlambi bezi-criminals okanye ndingathi bazi-criminals, ayizo-criminals, besenza i-crime, andiyibeke ngolo hlobo. Yes. Mhlawumbe siye sijonge ingcambu, uyayibona. Yes, we do understand abanye ukuthi kukhona into ebaqhubileyo. Okay. Abanye ke babone just kwabani kube senziwe baqonda ba into eright bezifunela imali. Okay. Yeah, but xa uyijonga ke kwaba bakhula kumakhaya ngenanto iye ikwazi uba driver lanto bazibhaqe
umntana ongahoywanga, ongakhathalelwanga, ongayazi uba kwalapha ekhaya uba uzawuthatha ntoni, adibanise nantoni, nalapha ekhaya kwaziwa. So abantwana iyakwazi laa nto uba ibenze ukuthi bayokwenza izinto ezingalunganga zomosha. Iphinde loo nto result okokuba baphelele ezidrongweni abanye babhubhe, basweleke before time. So through ukuphila ke ngokwe-environment yoba ndikhule nam ndiphuma kwekhaya lingenanto. So ndiye ndayifunda ipain yomntu engenanto. That's why ndiyaqonda uba andikwazi umyeka omnye umntu angabi nanto. Ndinganokwazi umyeka omnye umntu angabi yinto kuba ndi-understanda, yabona. So I think laa background indincedile just before uba afike even uKristu. Phofu ndizawutsho ukuthi uThixo uba khona nathi asincede, asifundise kungekafiki ne-gospel ngoba siyi-understand. Ndingathi ingakafiki ne-understanding yevangeli uba ngoku naye ndiyakwazi ukwamkela uYesu. But uThixo uba khona uyakwazi ukubeka kwiimeko abe khona eqonda okokuba kule meko akubeke kuyo kukhona into afundisa yona. Ndiyafuna ukuthi ndigqithe kuloo nto uba wonke umntu okweyiphi nayiphi imeko enzima, especially semtshe sakhula, but makayazi ukuthi laa meko abekelwe kuyo yona akuyo ngoku ayizanga zokumbulala. Izifuna okokuba abe ngumntu ongcono ngomso. Abe I will say ungumntu onyoliweyo uThixo. Xa uThixo ekubeka ekukhulisela kwindawo yokokuba kungabikho nto kokwenu, uhlupheka ikhaya lakho nawe uhlupheke, awuqalekiswanga, ayisosiqalekiso. Ungavumi ubheka ezangomeni uyobuza uba udaba wathini, kwathini. So ndiye ndinqande ne-youth eninzi uba mayingabi nayo loo mibuzo uba mna I grew up without utata, ndiyamsonda utata okanye umama, ntontontoni. Ubomi bomntwana omtsha, I have to say ndizayithetha different, it has nothing to do with umzali wakhona okanye ngabikho. Nam bendinabo abazali bebabini. But while bekhona umama wamove waseKapa, ndishiya ndimncinci, ndakhula without umama. Kodwa akaswelekanga umama ndimzonda. Nangoku uba endishiyile zange ndithathe uba laa nto sisiqalekiso. Also utata wam usekhona nangoku, naye bekhona. But as utata ekhona utshatile, nomama atshate naye, ungumama wam. Uyayibona, ndamamkela. So but into endifuna uyiveza yinto okokuba ngoku ebekhona notata sikuyo, kodwa I've learned uba ndingaxhomekeki kuye. Andiyazi why ndingaxhomekeki mntwini. Uyayibona, ndiphile ikhona into uThixo bendilungiselela yona. Yile ngoku ndiyibonayo namhlanje, bendingayiqondi ngelaa xesha uba why. But zange ndaba nayo imibuzo uba why. Zange ndayiqalekisa futhi, zange ndayisola. And loo nto it helped me okokuba day by day ndigain strength sokokuba I want to become someone better ebomini. Uyayibona, than kwimeko endikholela kuyo. Uyayibona. So indincedile ke kakhulu loo nto. Ndakwazi ke ngoku ukuzamela izinto, yabo, ngendlela right. Uyayibona. So that's why into yokuthanda kwam i-youth nokokuba ndibabone uba xa ndimbona umntu omtsha ngasabe yinto, angasolile, especially umntu ongenanto. So ndiyayazi uba isukela phi, because nam ndaqhubeka ndade ndangulo mntu ndinguye, ndazoba ngutata, ndanabantwana, ndatshata, yonke loo nto, ndihleli nefamily yam. It's for 16 years now.
nditshatile sihleli nonkosikazi right yayibo. So andinazinto ezingamanqala nentoni ba umama kwakutheni, because but nango ndizoyi-understanda later xa ndidibana nobawo ndisamkela ivangeli gospel, understand ke ngoku ukuthi wanika uThixo ilizwi elikuJohn chapter 13 verse 7. Yes. Elithi okwangoku awukakuqondi enikwenzayo kodwa ukuqonda kamva. Yes. So ngoku yiloo nto endidrayivayo kuze kuzozalwa lento ethi ukhona ukamva. So xa ndibona umuntu engekho sendaweni nekhaya lakhe alikho sendaweni, yes, mna ndiyijonge laa meko akuyo ngoku nalaa ndawo, ndiye ndibone umuntu ongcono, wow, ophumeleleyo, othile. So no wonder I have that strong faith with umuntu omtsha xa ndimbona, noba ndimbona esesimokolweni but ngoliso lam ndimbona ekwenye indawo engumuntu ongcono, uyayibona. So because nam I've been there, ndikhe ndaba ngumntwana ewe kha ndikhule ke ndibe stowed, ndibe exposed ebustowdini, kodwa ndikhule ndisiba nami ezi zinto zibiwayo. Umzekelo iintombi, ndidlale neentombi, ndibe iibhotile ze-all brown, ndibe yabona utywala, sensitshiwa I've been experienced, I do have experience kwizinto ezininzi zobomi, but ezaa zinto ndiye ke ndancedwa nguThixo ke kuzo ukuze ndibe kanti ndiyaphuma kuzo. Yeah. So umuntu omtsha ke xa ndimbona engeyonto, because ngoku abantu sibajaja ufuna uzi-associate nomntu xa sombone nento. Yes, yes. But ngoku engenanto awunaso isityhilelo sokuba uThixo uyakwazi ukuthenisha izinto. Lo muntu umbona namhlanje ngomso ungadibana naye eyenye into. So mna always ndinala faith, that's why I always believe kumuntu. Ndakuhlonipha mna nokurespect ungekho sendaweni, ungahlonipha ngabantu ungeyonto. Even upha esitratweni kuthiwa uhlala esitratweni abantu badlula nje, but I still believe umuntu ngokaThixo. Angalapha esitratweni namhlanje ngomso ingangumuntu oyi-CEO ongaqesha. That's what drives me. So I always have that faith ngomuntu. Wow. Ngoba ngokaThixo. Tatam, sezitshebe kakhulu kwa ezi zinto sozithethile ngalona umzuzu. This is very powerful nyani, on a serious note, because sibona abantu abatsha nyani bengena kwezi zinto ezi zirongo, kodwa ngoku wena uza nesisombululo ngokuthi ungekasindiswa nosindiswa uNkulunkulu wahamba nawo, and then umuntu futhi imeko adluliswa kuyo nguThixo makangayithathi ezinto yobana izobulala yena, but makajonge ukuthi uNkulunkulu khona apha msakhona uyamdlulisa nje kule nto leyo. So ndiyayithanda nje kakhulu leyo indawo osele uyibalulile. So ithini ke ngoku le nto yakho yo music nokuhlangana kwakho neNkosi uJesu, nirhalela ezi zinto uzidibanise nje ukusibalisele nje ngazo into yobana le nto yokuthanda umculo ke ngoku kangaka njengoba uthetha ngezinto zezi-awards nayo yonke laa nto leya injeya. So nayo isukelaphi, iqalaphi yonto yokuthanda kwakho umculo uhambe nje nathi nokuhlangana kwakho noJesu, ithini ke ngoyindaba yakho nje apha? Ngifuna ukunikeza nje ixesha lakho again. Alright ke tata. Umculo wona kwasisencinane ndikhula nawo umculo. Yeah, ndingekazani negospel but ndikhula ndizithandela ke izinto i-R&B. Yeah, so ndiyakhumbula ke naxa kukho lingisa esikolweni bendihlala ndingenele, and ke ngethamsanqa bendibanethamsanqa lophumelela kolingisa bomculo, because ke ndiyaqonda uba noba ikhona something nje creativity ekhona uThixo andiphe yona. Ndiyayithanda into entsha e-unique, uba kwenziwa lena mna like to do le nto ingaqhelekanga, yabo. Njengoba abantu betrenda bafolowishe nento ekhoyo sele ikhona, and ngumntu obhiliva kwinto engekhoyo. So I always search uba okay ikhona le, wenza so wenza nto, mna ndingaza nantoni into different
Okay. That's what makes me different nakwezinto ezininzi. Yeah, so ndakhula ke ndithanda i-R&B, naye bendithanda uyicreator ke ngendlela yam. Then Okay. ndabheka kwi-hip hop, ndisuka kwi-hip hop ndangumrapper. Yeah, just and then Okay. nalapho, and when I still remember, I won 3 competitions kwenantsika kwi-hip hop. Okay. Yeah, so ndazongena evangelini. Ndihlangana noYesu ndisenza imatric. Yeah, ndahlangana noKristu, ndamamkela wayinkosi nobomi, nomsindisi wobomi bami. Okay. So continue ke xa ndifika ke ngoku ndajonga igospel ke ngoku. Okay, khawuze kule ndawo leyo kwamkela kwakho uYesu ngoba ndiye ndiyithande laa part Okay. leya. Umamkela ngaziphi izizathu kusenzeka How ntoni did it because happen? ndinalaa nto leyana ethi unomntu phaa othi hayi ixesha likafiki yabo. Ayi. Othetha ezaa zizathu zininzi naba hey xa ndizoyeka le hip hop yam, xa ndizoyeka Isoka, esi ndilibele. soka yabona. Bendidlala isoka. Okay. Yeah, njengoba ndingene kwi-hip hop, then sisiportsman, ndidlala isoka. Bekuthiwa ngo-shoes eBhayi. Nanamhlanje eBhayi xa usiyegqibeka kuna-shoes. Ucoach wami esithi nostayela. Okay. Yabo. So bendidlala isoka, ndikwakhona emculweni. Sensitsho it's good. I think one of ezinye izinto ezimncedayo umuntu omtsha Yes. is to be involved kwi-arts, Okay. entertainment. Yeah, so iyamnceda laa nto in terms of ungafocus more, because as much as ndisitsho bendingenele nakwezinto zokusela, Okay. utshaya, Okay. abantu basibona ngoku akukho mntu oyicingayo uba hayi lo yayibona, but we've been there. I've been through, but ezaa zinto zandifowukhase ndihlale kuzo. Ndiyayicinga okokuba into yokuba ndibe involved kwisport Okay. iye yandinceda. Alright. And bekukho izinto ezilimitayo. Fumanise xa ufuneka ujima awukwazi uba ubusela ubutshaya Okay, uyayibona. okay. So it's one other thing ebekekayo ngokusithetha ukuthi okay, yenye yezinto endicinga uba iye yandinceda Okay. uba ndingahlali ebutywaleni. Okay. Uyayibona Okay. kwezaa zinto, because ndikapha ndibhizi yi-hip hop, ndiyacula, sensitsho ndiyawenza lo mculo, ndibhizi nasesport isoka, uyayibona. So then undikhumbuza ke ngoku ukuthi ndiye ndasindiswa, because usindiswa kwam ndiye ndahlukana nezi zinto. Okay. Umzekelo, usindiswa kwam tatam, ndisindiswe mna njengoba ndisithi sikhulela kwikhaya ebelingenanto. Yes. How I get to know Jesus, encounter with Christ. Ndikhula sizihlalela khona ubhuti wam, nosisi wam, ndithi ubhuti nosisi. Yes. Yeah, so sikhula sihlala, I think bebe badala bona bakhulu kum, so ndikhula ke ndihlala nabo. Sizihlalela. Okay. Iyayibona. Sizihlalele. Ngilowo uzawuza nento yokuba kutyiwe njalo njalo. Okay. Sikhula ngola hlobo. So ngokwafika ixesha lokuba usisi ke ngoku wasindiswa yena, kuthiwa ngusisi Pam. Okay. Userheni ngoku. Okay. Ngosisi wami. So kwafika ixesha wasindiswa yena. Waqala nguye oqale usindiswa, wazana nenkosi uKristu, and then kwakho ixesha lobafune ukubheka kwi-tertiary institution. And kule period yokokuba bekungekho nto Okay. endlini, kwabe kufuneka imali ye-registration. Ndiyayazi uba ndasindiswa njani. Exactly. So uThixo ngela xesha andifuna uphosisa kuba ndifuna yena afumane le nto ayifunayo. Ndandimbuza uThixo, kanti uphi lo Thixo wakho? Why uThixo engazibonakalisi ke ngoku apha kuwo? Because uthi uyakholwa. Yes. Uhamba inkonzo. Uyayibona. Andika-understand into noThixo. So uThixo ndiyabona uba wafumana ithuba ngelo xesha ukuze asindise impilo yam. Yes. I still remember kwakufuneka imali engange-2.5. Then ayikho, yaqonda ke way then back 2.5 imali enkulu kakhulu. Okay. Yaqonda
kubantu, especially kubantu abangenanto. Yayiqonda impossible yonke lonto, but uThixo waya emvuselelweni sayisummarize nje Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Yes. Last day ye registration yayingo Friday. So Thursday wabuya emvuselelweni. Mna ndihlele ndixhokonqa uba ndiva kabuhlungu kuba kutheni ezawukhonza uThixo committed but uThixo angamncedi ngale nto ayifunayo. Yes. Uphi kanti lo Thixo? So ndandinalo mbuzo. So Thursday wabuya emvuselelweni. Friday uThixo wavela neprovision. Remember mna ndayovulela umuntu wavuka yena walungisa akananto esandleni. That's how that's how I got faith. Okay. Ilendi isekhona namhlanje. Wow. So wavuka walungisa. Lungisa kwakhe. Nje besebhizi elungisa pha mna ndihlalene kwanqonqoza umuntu kwafuneka bendima uyapha. Ndovulela lo muntu. Ubhuti wangena wafuna uSisphem wamlinda. After walugqiba ulungisa uSisphem xa dibana naye. Eva mna ngumuntu esenza isijini sokubulela. uThixo wakhe. To cut it short, iprovision ye 2.5 yayizena lamuntu usuka all the way from eGhini sisebhayithi. Uzise just lento. Phathele leto ba makaqhubeke zonke into zakhe ezilungile. Basaro ifumene everything. Makahamba bheke esikolweni. But bengayazi. And guess what? Dala elungisa. Unibalisela ke ngoku. Xa segqibela ba hey ngalolo hlanu ukuthi how did this happen? Nje bebesemvuselelweni ngolwesine. Ufuna abantu bamkhola uThixo uyaphila. Yabona iBhayibheli ayiphosise xa isithi sidenge enhliziyweni yaso sithi akukho Thixo. Jesus. Ewe ndimbonela uThixo bhanza kubasela leya period. Ngemvuselelweni kama lelizwi nalo endisalibambileyo elo ndasindiswa ngalo nami. Ndingakhange ndiye ecaweni. uLuka 18:35. Ngolwesine kwakushunyayelwe lalizwi lithi imfama yaseYeriko. And then ibhombolozo sithi Yesu unyana kaDavide ndenzele inceba. Wema uYesu wathi mayiziswe kuye. Buzo Yesu ufuna nikwenzele ntoni? Ithi ukuba ndibuye ndibone. Wathi uYesu ubuye ubone. Why? Ukholo lwakho lokusindiswa. Wathi umfundisi wami namhlanje. Tata wami ukhona phepha mfundisi uthetha. Okay. He's a man of faith. So wathi kubo ngalalwesine emvuselelweni. Andifuni umuntu okholwayo kuba lento ebeyifuna uyifumene makaze apha ngaphambili. Uthi mntase ndaya. I believe ba nansi le mali ndiyibambile ndinayo. Kulungile ngomso. Wathi uba awukhona ungazami because uThixo ukunikele le nto uthi ndaya ndamkhola I receive. Unje bandivuka ndilungisa I already know. I received by faith. And kwathiwa faith without action is dead. Uba uyakholwa uzawuvuka nyani ulungise ezinto abantu bacimba zentsomi ziyenzeka ndayibona live. So xa vuka elungisa wafika unantsika uThixo kanti uthumela umuntu all the way from Grahamstown. Uza neprovision ngela xesha. Uthi ndayibamba mntase ndakholwa. Thixo ndinikile nemali. Jesus. Ndiyaya esikolweni ngomso. Uyayibona. So before aye esikolweni wabefika uThixo. Align. Wathatha into zakhe ipasile zakhe yonke into yakhe ready. So that's how yayingathi ayibethi Sunday uba nami indlela endandivuya ngayo ngoba kaloku anditsho ndandinalo mbuzo ndandivuyela yena uba uThixo makamphumelele ubone umuntu khula naye ubone ubunzima uyazi ukuba nansi opportunity funeka efundile sensitsho ndinalantu ba awukwazi Thixo umyekela njani. So that's how I got saved. Then nyani ke wanibalise ndandivuya nami ndisithi yo lo Thixo wakho nje kanti yayibona ndangam understand into kaThixo ndambona pha kuyo. Then Sunday nami yayingathi ayifika iSunday ndiyozinikela ndiyenkonzweni. That's how I got saved ndasindiswa.
Wow. Then that's why la faith oko yandisebenzela. Akho nto mna nangoku le nto ndisithi mna ndibhiliva kwinto engekhoyo. Wayiqala uThixo pha ndiyikholelwe ndiqinisekise okokuba ikhona ngokengekho. No wonder abantu abaninzi they fear to start izinto, bayoyika ukuqala izinto. Why? Because they lack faith. But mna I believe ukuthi all things are possible kule nto ingekhoyo, yayibona. Njeba silapha ngoku sibeke ezi camera ngolu hlobo. Yes. Sijonge lento ngoba i-podcast. Mm. But mna ndibona i-television, Jesus. ndibona a-TV channel. Yayibona. Mm. Because andiboni le nto mna lesekho. Jesus. But a TV channel ezawungena ibe nee-programs zayo ibe nento full TV. So that's how I believe God. And I believe land uba once you believe uThixo ndawuzibamba ezazini. Watsho kum nguMark singoku sendiqhuba ke. Mark chapter 9 verse 23. Ilizwi lithi ukuba unokukholwa zonke izinto zinokwenzeka kuye okholwayo. Not kuye wonke umuntu. So ndimkholwa ngolo hlobo uThixo uba ayikho into engenzeki kuThixo. Umuntu ubunephupho ufuna uqala into. No wonder mna if uThixo uthe mandistart into andijonge uba ndinantoni. If I can tell you is project ezininzi that eziye zastart ngempilo yam bezingenayo nesent nditsho nee-awards ezi. I remember Friday first awards siziqala ngo-2019 kungekho nix. Andiphangeli akukho kwanto, but I trusted God uba yonke into unobona ii-awards zethu zikwi-level ephezulu and I had nothing. I-provision akho mntu wayeyazi uba akho kwanto. Ndim nonkosikazi uNyu ngandingenayo nesuti yonxiba. Sishota nge-15,000 for ubhatala ivenue. KungoLwesihlanu. I-trophy uThixo wenzela i-provision kwakulaa veki iyi-1 uba siyobhatala i-deposit. Yes. And we ordered i-trophy ezikwi-standard ezi-clever. Anayi man iveki le ye-awards 2019 sayifumana waprovide abantu uThixo abefundisi khona befundisi uThixo abaprovidayo. Yes. Oba ukhuthuka oba uMajavu oba 6 pastors ezabona le concept. Yes. Sasondela sa-approach zathi hey intoni uyidingayo sathi ke zasawunceda kwayo-deposit i-trophies. Friday wafika uFriday andibaxeleli yonke into bakushota ntoni nantoni bandikuxelela mna i-provision yafika 6 a.m. Ekuseni ngomgqibelo. Thixo xa ndivuka tyhini kwakho umntu othi hey shota ngantoni. I will give le. Shota ngantoni. Ndiyakhumbula umhlobo wam uNkosinathi uNkoho ndihleli naye ngalameni ndithi hey hayi yabona andikachebi nocheba nayo nesudu wathi hayi mani khawujonga ingathi ikho ndisudu ndayinxiba kanye khawuyijonga ingathi ingakulingana ndayijonga ifitha nca. Jesus. Isudu right. Yambona uthi kusekuseni sihleli kunye ngokuzini kusa kwalo mgqibelo. God provided me ngesudu ngalamzuzu. Yes. Ngathi sivuka ngo-6 uprovide ngemali. Uprovide kwafanele uba kuzawushota i-5,000. Saya kwi-event.
iyaqhuba ayikaqhuba event kusasa xa efika umnini we-event wathi hayi man wafika kukuhle xa abantu beyiyalayalaza phaa bone red carpet ndafika hey nanku naye eFort ndathi Thixo sakhutshwa evenye xa efika hayi man ubani yekeni yonke loo nto yeah makube kuhle eluxolo that's God that we serve yeah just like to encourage whoever ukuthi uThixo uyaphila uyaphila hayi ziyasikelela abantu ezizinto ezithetha zonke ezithethayo sentsho kwanto oyithethayo ine-meaning kwanto oyithethayo ine-meaning kwanto oyithethayo ine-meaning laa nto indenza ukuthi ngoku kwasamna kunzima apha entliziyweni yam nje ndiyasikeleleka nje ngendlela engumangalisa andixoki le nto ndiyitshoyo I'm really blessed nje ngendlela eyodwa nje so ndiyarhalela ke ngumase sinyanzela lento otherwise kona kuyavakala uba ku-heavy kona kaze ndingabe ndikhe ndiyozithandazela nje ndihlale ndodwa kodwa ke masoze siyiphusha le nto lesiyigqiba so elicala lika-music ke ngoku uzongena apha evangelini wadibana nalo lathini ke ngoku and then ndithi sicela usungene ke ngoku nakulo ukhona ukamva as uba sowungenile ukuthi uqaleka kanjani ke ukhona ukamva wena ingxaki andifuna uba ndikuphazamise ndifuna nje ukunikeza zonke ezi zinto ezi then ke uqhubekeke nje sosuchaza yonke into ke ngoku ukhona ukamva uqale njani kwathini ubheka phaa phambili phaya yonke nje laa nto leya injeya yeah how I started ukhona ukamva njengoba nditshilo yintlungu endiyibonileyo kubantwana bakaThixo who are talented gifted but yet they have nothing abananto yeah so that's how I started ukhona ukamva ukubona umuntu one-gift nesakhono but ubomi esikubo abantu abaninzi abancedwayo ngabantu abanezinto okay ixesha esiphila kulo ngoku umuntu ongenanto usele hlala njalo engabi nanto okay umuntu onento ngoyena mntu uzuza ama-benefits ezinto okay so I looked at loo nto even kuma-awards the reason I started ukhona ukamva it's zezinye zezizathu but every concept I'll just share about le ye-awards kuqala I've seen ukuthi most of the awards they look at abantu sele be-established be-exposed okay akho nto wrong apho then ba-appreciate bafumane izinto because sele benezinto yes so my heart kokuthi bawuze bancedwe ngubani aba basakhulayo bangenanto nangoku abantu abaninzi ukuze bazi-associate nama-artist bawajonga xa sele ephezulu uba usazikhasela kho mntu koyayo once uThixo akuphakamisa unyuke kungona abantu bezisondeza kuwe yes because ilizwe siphila kulo likhangela umuntu onento ongenanto disadvantages usele hlala ngenanto so my heart inhliziyo uThixo ayibeke kume yokuba to focus and look kwaba bantu bangenanto umzekelo even to umzekelo omnye zonke awards ndiyayazi nami for nomination kuku nomination fee it's reasonable kumuntu onento okay but it's unreasonable kumuntu ongenanto which is akakwazi uyifumana even opportunity omnye ke seyifakile naloo mali
azama ncame imali ayifake, but uyifaka kwakhe anganominate yet still anganominate. Okay. Omnye sencamile imali azifake, fortunately anominate, but kube ngenanto angawini. Yeah. Kenzeka sebenze hard, but kube ngenanto extra angawini ngoba kananto. So that's how Thixo called me to look to those people abangenanto. Even people will know most of our nominees. Umuntu ba akananto kodwa akavaleleki ngaphandle. Uyakwazi ngegift yakavulelwe kuthiwa ngena khona ukamva. Angene phakathi. And umuntu sebenze hard uyavuna isiqhamo sakhe ngokufanelekileyo noba kananto. Khona ukamva. Yeah, but it's rare you'll find that kwezinye initiatives. Yes. Some awards. Funeka ube nento. And also ube ngumuntu osele saziwe. Thethelelwa ibrand, igama lakho, thethelelwa imali yakho. But ukhona ukamva kanye wena ungenanto. You deserve to be appreciated because you have a gift from God. So ilonto ebangela ba yadala ukhona ukamva. Okay. Yeah, and ukhona ukamva, it's an initiative tsawuthi genuine. Kweli lizwe school ubungumuntu o straight into zakho azikholula uba sikhawuleze ziqhame. Okay. Zizawuqhama. But ukukhawuleza siqhame, you have to be umuntu o-consistent, umuntu o-patient, umuntu oyi-acceptayo i-process kaThixo. Yes. Yeah, njengoba nisitsho nje ukhona ukamva, it's 7 years kulo nyaka. Uyaziwa, sesaziwa because national artists came here as nominated, winning. Noko khona ukamva is a brand. Okay. Kuma awards akhona egospel uyarecognizwa futhi. Okay. Yeah, xa kubalwa pha kubalwe nayo khona ukamva. Okay. Yeah, but yet khona ukamva akazuza into. Yabona. Because ukhona ukamva ulinda indlela kaThixo elungileyo yokuzuza. Mhlawumbi nayo khona ukamva benozuza afumane izinto ngokukhawuleza. So ukuba kweli xesha uwenza umsebenzi kaThixo ngendlela ethe ngqo eyiyo, genuine. Yes. Zonke into zikaThixo ezihamba ngendlela ye-principles ne-values kaNkulunkulu akukho lula. Okay. Uba zikhawuleze ziphumelele. Yes. We must be abantu abayamkelayo i-process kaThixo. Okay. Many musicians nangoku, worshipers, ministers, mhlambi ufumanise ngelinye ixesha sisebenza nazo kuba zingxamile. Okay. Sibone ukhona ukamva uba hayi uyalibazisa. Iba challenge because asikhawulezi sikhuphuke into zikaNkulunkulu. Sine process yazo ekudrainayo. Ikufundisa. Yes. La process yasentlango xa siye eBhayibhelini. Nobe khona indlela emfutshane. Kodwa uThixo akuthatha isende so that you learn ukuze
ngomso xa kufika bamaka kumnike into uThixo ube nokwazi uba uyiphathe ube capable ukuyiholda into eyinikwa nguThixo because you have been trained along that process to be able to hold izinto zikaThixo. Yes. But ama-shortcut I used to share to the young people about the lost son, unyana welahleko. Yes. Ikho into endayifundayo la verse ndazifundela na ngokwami ukuba unyana lo umncinane because yonke into endiyenzayo isoloko i-related because iBhayibhile kum yiyo eyi-guideline yam, guidance yam, ndigayidwa si-scripture impilo yam. So that's why izinto xa zisenzeka andipeniki, ndiyamkholwa nje uThixo, ndiyikholwa iprocess. Unyana welahleko ithi wathi lo umncinane bawo ndinike isabelo sempahla yam. But xa uyifunda laa nto only one version esingafani, and asiyiqapheli ke laa version, u-Good News Version. Ku-Good News Version there's something pa uthi lanyana, Father gave me the share of my property now. Gqibela ngo-now, ndinike isahlulo sesabelo sempahla yam ngoku. So the problem was not uba anikwe izinto, the problem kuba uzivumele nini izinto. So amaxesha amaninzi akho wrong ukufumana izibusiso, yes, but kuyingxaki uzifumana izibusiso prematurely. Kuyingxaki ufumana izinto before time, ungahambanga process because wayesemncinci. yes. Kukho omdala osalindileyo, but yena uthi sapha izinto zam. So eyona ngxaki pa yayingunawo, ndinike ngoku. Yeah, and uyaqaphela uthi Father gave me, wanikwa, wahamba wamosha yonke laa nto ebeyinikwe. Yes. So singabazalwane banamhlanje, into esingayithandiyo leyo, ufike enkonzweni, ufike enkosini, silinde uThixo, singanikwanga zinto, siqhubeke kodwa simkhonza while kungesizinto. Wait for the process. But xa unikwe izinto prematurely siyakhawuleza because you cannot handle ezinye izinto usemtsha, usemncinane. Yayibona, sifika ngoku mosicele sapha imoto, sapha indlu, sapha intoni, ngomso awusasazeli nantweni. Yes. Usamazi naloo thini, lahlile loo moto uhamba ngayo uzule ezimokolweni. Bangaphi abazalwane namhlanje abawileyo bebenikwe izinto, because into yanamhlanje yonke into sifuna, sikwixesha loba ndenza into ngoku, ndifuna itrend. Yes. Banqabile abantu who are waiting for a process kuThixo. Jonga after enikiwe ezaa zinto, wanikwa zonke ezaa zinto, wamosha zonke, waphinda wabuya. Xa buya back kungoneqala ngoku esithi, now Father make me. Ubuya ngoku sesithi ndenza. Yabona, kanti into yokuqala leya ukwenziwa, funeka uqale uvume ukwenziwa, and iprocess yokwenziwa ayo process nje emnandi. Yes. The process elula, uhlambe ngobisi uqamele kwejamna. Process yokwenziwa process enzima kakhulu, ile singanyamezeli, yabo. Then uhambe ke ngoku later on allow uThixo akunike izinto, because xa usowenziwe, xa unikwe ezaa zinto, at least you can be able to handle ezo zinto. Noba unikwa ntoni ukhe wenziwa nguThixo. Ne-million xa isizini ube yimillionaire, because umuntu owenziweyo still you will still take care of abantu, you will still be usabazi abantu, you will still ukwazi unceda omnye umntu, you will still be humble ngokuyimillionaire xa wenziwe. Kanti uvele wanikwa nje to prophesy, sapha
tomorrow millionaire. Mm. Ngomso yonke into ubunayo ilahlekile. Uyayibona? You get what you want and still lost all what you have. Yabo. So khuthaza ngalonto also ukuthi apha kukhona ukamva. Abantu abaninzi bayafika baphinde bafike because singabantu abalindayo. Asingabantu bangxamayo. Yabo. Uba ungxamile. Hayi. Uyamshiya ukhona ukamva. Kodwa uyakwazi ulinda. Uyakwazi uhlala nathi. Xa kufika ixesha likaThixo, one thing that we know, when time has come, things take no time. Xa lifikile ixesha, when that time has arrived, akuzuthatha xesha ubakho kwezinto. Uyayibona? Yeah. So kohlukuleni. So, yeah. Okay. Hayi siyabulela kakhulu tatam. Ubulela kakhulu. So kawusicacisele nje le ndawo ke ngoku isebenza kanjani lento ka ukhona ukamva ke ngoku omhlambi there is someone obukeleyo mhlambi apha othi hey ndi-interested ke nami ndinayo i-gift endinayo isebenza kanjani yonke lento lena ke ngoku le process ka ukhona ukamva and then after the process leyo ke undicacisele yona ndifuna usose ndikunikeze i-chance ukuthi ke ngoku there is someone obukeleyo endirhalela uba ukuthethe naye kule camera ke kodwa xa sesigqibile uncokola leni indaba iprocess ihamba kanjani. There's someone obukeleyo othi uThixo ubeke le nto apha enhlizweni yam. I don't know how to start, where to start, i-direction futhi ndibheka ngaphi, ndithini xa ndilapha kule ndawo ndikuyo. So at the same time ndifuna usozuthethe namazwi okomeleza nokukhuthaza abantu. Ndiyathanda uba ndikunikeza ixesha lakho yabo. So ngiqalela nje kule ndawo bese nditsho ukuba ihamba njani le process ka ukhona ukamva and then from there uthetha nababukeli egameni nje likaYesu waseNazaretha. Oh, okay tatam. I-process ka ukhona ukamva ayiyo process like njeba ukhona ukamva la vesi ukhona ukamva ithi okwakaloku nje awukakuqondi enikwenzayo ukuqonda kamva. Ngohlobo lento kuba akho nto criteria incakasana because uThixo ngelo xesha uye enze ngelo xesha uba umzekelo fanele bakwenza i-auditions. Umzekelo kwakhona kwakho ixesha senze auditions kwenziwe choir and those people bagrunywa abakwi-choir they become solo artists and tonton and abanye base-backings namhlanje at least Thixo baphakamisile. There is a process yokokuba umzekelo le uba udiscover umuntu kuloo ndawo udibana nomzekelo uXolisa someone came and said hey man kunomfana uzukuye phaa kwi-open air eKosovo. Ndiyacela man ndiyafuna ndiyazi uba lo mfana unadibana nawe uThixo uyakusebenzisa ngakwazi uncedakala kwi-open air Kosovo. So wazondithatha lo mntu then sahamba sayotsho khona and then ndazokuqala ubona lo mfana kwathiwa hayi samnika ahlabelele umbone nawe in the north. That's how senze we go there sayitshisa sambona nyani yahlabelela kwi-open air. That's how we discover Xolisa Coconut. So kwi-open air hayi samfumana uba yho yeah product and xa sifika sihlangana kanti naye kudala ekhangela thina samfumana then ke ngoku worked and asatshintsha ke ngoku landlela ayiyo. Udume ngengoma mos ethi Izibele. Sirekhode i-album yakhe enkonzweni because khasijike ngalanto ifuna ukuza kule nto ukubakhuthaza abantu kule nto. Kunento abantu abangayiqapheliyo ngendima ye-gospel music. Gospel music is very different than any other gospel genre. Kukhona mahluko kwi-gospel. Once uthi ungena kwi-gospel kukho nto eyahlukileyo kwi-gospel. Kwi-gospel
Yeah, I know bantu abaninzi azawuthi hayi sifuna iproduction ezinkulu Okay. ukuze kanti zisincede. Abanye sifuna usebenza nobani abakhulu ukuze ndibe kanti ndiyanceda. I-gospel music. Once uthi gospel sokungenelele ubuthixo. Okay. Ihamba nento nogcobo ne-anointing. Yes. Because ayinanto kwenza we were in kwispace set production engekho kwindawo, not kwi-higher level. Okay. Ukwenza kwethu that album. Sisebenzise, I want to encourage abantu, sisebenzise lento esinayo. Because we took i-E09, laa nto bendiyibona phaa. Okay. Sathi makuze laa keyboard. Makuze umntu okwazi udlala i-E09 ayicofe. Then wenza thatha i-equipment yam ndibeke and masiyoyenzela somewhere in the church. Okay. So into zikakhona ukamva azenzeki ngendlela eqhelekileyo. We allow uThixo. Le nto ndithi asibina process ncam. We allow uThixo ngelo xesha athi masenze ngolo hlobo. Okay. Asilide. And then we recorded that song, that album enkonzweni yakhe. And then nge-E09, use the E09 keyboard, don't thatha i-computer nento sayorekhona. And the song Izibele became one of the biggest songs eyaziwayo. Yeah. And yamthatha yambeka endaweni. Kamba naxa iphinde recorda kwenye i-production enkulu the same song, abantu bathi sifuna leya. Leya i-production xa ucomparison according to production, le production inkulu yeZibele iseJoburg, le i-production ikulevel yase-Cape Town encinci, but ugcobo lwayo lwayigqumelela le. So uba uyi-gospel musician, into kwenza uba ungagqama uvele impilo, lugcobo, more than production. Banive kakuhle abantu, andithi xa une-chance yofumana production enkulu sukuya kuyo. But ndikhuthaza umntu wonke uba sebenza ngale nto unayo. Uba into yegospel, uThixo uzayigqamisa. Yabona mfundisi wam, umntu wegospel, ndiqhele ndiyibonile loo nto, ndayi-experience and siyi-experience amaxesha amaninzi even nonkosikazi wam. Time, into yegospel inomahluko ayiqheleki. Inento kwenza neglory uThixo ayifakelelayo nogcobo. Umntu wegospel mfundisi wami, I can wear something anzubiza amagama e-shops, ye-shop ekwizinga eningithi abantu xa bethetha hayi suka izinto zasendaweni ethile. Yes. Yebo. Xa inxitywa ngomnye umntu, ngomntwana kaThixo atsho abantu badlule nje. Yi-experience lo. Once mna ndingaya kulaa shop ndingumntwana kaThixo ekwiqondo eliphantsi and take something from phaa. Andinoba sekayi-experience ndiyinxibe. Ndiyibona. Going. Xa ndiphuma everyone unqwenela laa nto. It's not about laa shop. It's about le nto mna ikum ndiyiphetheyo. All I'm saying, uThixo uyayigqamisa into eyeyakhe. Nokokuba you can never ever underestimate into uThixo akunike yona. That's why God eyenzile uba siqale ama-awards eCape Town singenani. Abantu bebefuna uqala ama-awards bebesithi bajonge ii-fundings neentoni, and they never
started i-initiatives Mm. zabo because bajonga i-funding, bajonga the way abantu abayi-appreciate ngayo lama awards kakhona ukamva. Nami ke sihlala apha endlini ndilila inyembezi, umuntu e-appreciate indlela yena ancedakale ngayo lento. Xa ujonga level yayo, it's not the level yama awards aphezulu ane-fundings ane-sponsors, but yaqhuba nje ngendlela yawo. Kodwa i-impact ayenzayo ebomini bomntu ingaphaya. Uvuyo abantu ababanalo. So ukuba ufuna ukwenza nantoni na bamba lento ukuthi there is nothing impossible with God. Banza escriptureni ngizathi Luke chapter 1 verse 37. Ayikho into emnqabeleyo uthi naliphi iphupha lakho lingaphumelela. Xa uyiva iBhayibhile isithi ziyolise ngoYehova, wokunika okunqwenelwa inhliziyo yakho. Yes. Which means uThixo uzama ukubonisa ba i-qualification yokokuba akunike umnqweno wenhliziyo yakho ayikokuba ube nanto ophathekayo esandleni, but kukuziyolisa ngoYehova. Aconfirm ngokuba ayikho into emnqabeleyo uThixo. Yes. Abuya ayothi ku-2 Corinthians 2 ncwadi umpostile abhalela ibandla eliseKorinte. Kawahleze kwi-theologians. Yes. Sathi incwadi abaseKorinte banhlanga. Yes. Incwadi yesibini umpostile uPawulos ayibhalela ibandla eliseKorinte. Okay. Isahluko sesibini verse 9. Uthi uThixo, no eye has seen, no ear has heard, no eye has conceived what the Lord has prepared for those who loves him. Ida kabonwa liswa kaviwa ndlebe akathi qatha nasengqondweni nasenhlizweni yabantu izinto uThixo azilungiselele abantu abamthandayo. What does that mean? Kukwizinto uThixo azilungiselele abantu bakhe abathini abamthandayo. Ithi ezo zinto azikabonwa, azikaviwa. Khuthaza abantu abanamaphupha. Kwaye azikathi qatha nasemicabangweni yabo nasenhlizweni azikathi qatha bakazicingi. But uThixo zikhona uzilungiselele kwaye zilungiselele abantu abathini abamthandayo. Ayithi uzilungiselele abantu abanemali, abantu abanezinto, no, i-qualification yokokuba wenze ezi zinto zinkulu zingekabonwa. Yes. Zingekaviwa. Qualification, yayiva i-qualification thini? Ithi kukumthanda uThixo. uThixo uzilungiselela abantu abathini abamthandayo. So i-secret dibuyela kwa-scripture besithi xa uziyolisa ngoYehova, xa uziyolisa meaning uyamthanda uThixo, then uThixo xa uziyolisa ngayo uyakunika umnqweno wenhliziyo yakho because uyamthanda. So just ngokuthanda uThixo, yes, ube ngumntwana kaThixo, automatically. Andithi umntwana oshumayela kakhulu uthini? Othanda uThixo. Yeah. Kunamaqithiqithi ezinto ezinkulu ezingekabonwa, Jesus. ezingekathi qatha ngqondweni yamntu. Akho mntu uyicingeleyo kokuba tata uCwasi angathi gqine into enkulu kangaka. Azikathi qatha. Azikathethwa nothethwa, azikaviwa, but uThixo uzawuzinika abantu, uzilungiselele abantu, uzilungiselele just abantu abamthandayo. Just to love. There's a secret in loving uThixo. You can achieve greater things. Xa ufunda uye kuverse 12 izawufika isithi kwakula Corinthians verse 12. Ithi, for we have not been given a spirit of this world. Asinikwanga umoya lo thina owehlabathi. It is, we have been given a spirit of God. Sinika umoya ongokaThixo.
It is so that we know what God has freely given unto us. Ukuze sizazi izinto uThixo asibabale ngazo mahala. Kukwizinto ngoba before wena wenza into ufuna uqala ba ujonge wena apha empokothweni unantoni. Kanti iBhayibhile ayitsho njani. iBhayibhile kukwizinto uThixo umuntu ambabale ngazo mahala. I-qualification ngoba nje ethande uThixo. Yes. Athi ogqiba uThixo amnike uThixo ezi zinto mahala. In other words, zizinto ezinkulu ezi. Izinto ezinkulu onozenza apha ebomini ayizozinto onozenza ngesalary yakho, ngemali yakho, ngezinto zakho. Xa usebenzisa isalary usenza ntoni? U-achieve izinto that are limited, that ezinomlinganiselo walento nayo. Yes. But izinto ezi-beyond what you have onozenza, uzenza kanye ungacingi ngemali yakho. Uzenza ngento ongenayo. Qha ngokuthanda nje uThixo. uThixo akubaba la kunikeza izinto mahala. In other words, I always encourage people to say, first step, believe. Xa ungumntu okholwayo. 2, begin to do what you believe in, because faith without action is dead. Into ezibalulekileyo apha ebomini, to start whatever onayo, phupha lakho. Andilazi noba lele business okanye lela ntoni okanye lela ntoni, andilazi iphupha lomnye umntu. Ndiyawazi nawam. But into endincedidayo kukukholwa. Then ube sowuyaqalisa uyenza le nto ukholwayo yiyo kungekho nto. Start to use what you have. Wenze le nto uyibhilivayo. And i-steps esithathu ke ngoku ayiseso sakho. NgoThixo, God will surely intervene. Uthixo uyangenelela. Jesus. Because uThixo wenza yena. uThixo sozenza into okwazi uyenza. uThixo wenza le nto wena ungakwazi ukwenza yona, ungakwazi ufikelela khona. But amaphupha ethu thina ukuze siwenze siwaxhoma kwizinto esinazo. Ndikwazi ukucalculate ndithi okay ndinale, ndipeya le mali nantoni, ndizawukwazi uachieve izinto which is that's limiting God. But uThixo still asizumbona. Siye-experiencile loo nto nakuLuke chapter 5 abafundi bakaYesu. Bene-experience benantoni, bangena emanzini. Babuya bengaphethanga nto. And wa-appearisha uYesu. Uthi kubo, hey, ngenani enzulwini. Babamba ntoni ke ngoku? Instruction. Bathi Thixo sawukwenza le nto wena. Sesiyichithile i-experience yethu nolwazi lwethu, but sakwenza le nto uyitshoyo. Bathi ngokwelizwi lakho siyaya enzulwini. Bangena enzulwini. Abasahambi ngoku ngezinto abazaziyo abanazo. Baxhomekeke ezwini elithethweyo. Bayithini instruction. Wathi khwelenisani enzulwini, launch into the deep, bayongena enzulwini. Xa befika wathi, man, ngokuhlisana iminatha. Okay. 1, ungena enzulwini. It has to do with something about taking a risk. Most of us as believers, we do not want to take the risk. Jesus. Sisoloko sibala uba kuthe akuzukuthi, kodwa xa ndithe kusakuthi. Asibambi only instruction, sixhomekeke kuThixo. But those guys, that as long as utshilo wena Nkosi yaya enzulwini, bayongena enzulwini. eBhayibhileni wathi uYesu phinda babambe uthi hlisana iminatha. Amakholo ethu namhlanje kuba utata ucwaze nento ethini, ndifuna uhamba notata ucwaze. Bona umyana nento ethini, ndifuna uhamba naye. Simuvile ekuxhomekekeni kuThixo kwilizwi lakhe. But sesihamba ngoku ngesinako. No wonder xa senze izinto sihamba sibulaleke side sinqame
sibuye umva sijula iminatha sihlambe because ayide yenzeke kanti xa uxhomekeke uThixo umamela nje instruction iBhayibheli after bemamele bahlisa iminatha babambisa inkitha yenhlanzi unusual bafumana into abangazange nabo bayibona eqhelekileyo umnatha wangathi uyaqhaqheka. So simple way for us as children of God to be successful. Bible Diana Joshua, I'm concluding it. Meditate. Let this book not to depart from your mouth. Le ncwadi le mayingasuki emlonyeni wakho qa iBhayibheli. Yes. Funa lento sixhomekeke ezweni. Pha iBhayibhelini. Bible has got everything. It's got the power to do izinto. Bacimba abantu uThixo akaphili bacimba izinto zelizwe azikho ziyenzeka izinto zingenzeka nakuthi. Let this book not to depart from you. It meditate day and night. Cabanga ngayo imini nabusuku. Make it your pillar, your guidance. iBhayibheli. It keep igcine ke ngoku and do all what is written into it. Ithi kugcine ukupambe. Kugcine ukwenze. Yes. Konke okubhaliweyo. Keep and do all what is written. Kugcine ukwenze konke okubhaliweyo. Ithi woba nokuphumelela. Alondlela. So the only way for everyone to be prosperous, to be successful, to succeed in life, says principle, says Shile, this labor. Omifuna umprofeti, omyucimba ufuna umsebenzi, omifuna imali. Impumelelo ayixhomekekanga kwezo zinto. Xhomekekeni ekubambeni ilizwi likaThixo. Uligcine. iBhayibheli ithi masingabi ngabaphulaphuli balo. Okay. But masibe ngabenzi. Uligcine. Ungaliva nje ulenze. Ithi xa ulenze ilizwi uzaba nantoni? Nokuphumelela. Yes. So uyabona isimple njani indlela yempumelelo? But abantu bacimba indlela yempumelelo isekubeni ndifumana umsebenzi. Ndifumana imali. Mandiye kumprofeti. Mandiye kwintoni. Kulahleke eyona nto uSathane uyibile. Because iBhayibheli also is teaching us ukuthi yeyiphi yona nto ayizeleyo umtyholi uze ukuba thini ebe abulale achabalalise. Yes. One of the things that the devil has stolen kuthi singamakholwa beizwe saxhomekeke ebantwini. Now uThixo ke ngoku ezisilapha esinika ezi platforms ufuna uThixo sibuyisele abantu kwezona ndlela zizizo zokubenza kuba baphumelele. Singabathumeli ebantwini. Singabathumeli ezintweni but sibabuyisele ezweni. Lastly, some concluding ezona demons zikhutshweyo namhlanje ziindemons zokuba singenzi azayibamba amakholwa lento. Sikhutshelwe ona mkhosi ukhutshweyo ngoku ngumkhosi okhutshwe sukwenza. That's why you look pha ku5 lento bendiyithi libali bendilithetha nakubafundi. iBhayibheli uya remember after bewujulile umnatha iphinde ithi bathi bakukwenza oko. Kwenzeka ntoni?
babambisa inkitha yenhlanzi because yayihleli indima ekubeni bayenze lanto itheni ithethweyo then kulapho ubambiso lwenhlanzi luba khona. So ngoku into yethu singamakholwa anamhlanje uyasiyeka ongendawo sihambe siye enkonzweni Jesus akasinqanda akhutshwa amadimoni oba singayi enkonzweni hayi bayekeni baye enkonzweni ayekeni bagcwale simnandelwe kugcwala uba sikhona senze zonke izinto ezininzi bazalwane bawukhubeka xa nisithi sichwechwe inkonzo iphume sithomoye inkonzo iphume kubiwe ntoni ilizwi Jesus noba liyafika elo lizwi obona bumnandi esiqonda ba siyabuva bobu besibenza bokudanisa nokuthini izwi where is the word kubekho abanye ke ngokugcuntswana fike lo xeshana ke lincinci lelizwi lishunyayelwe ilizwi shunyayelwa kwelizwi avuye sivuye bazalwane sibhavelana shumayelo mfundisi ucwasi namhlanje ndithe ngawathina amadimoni akhotshwayo ngokuba singezi yes phuma kwalankonzo sibanje uba anizoyenza yonke lento ibithethwa pha into enye ningazuyenza ukwenza izwi likaThixo ningadanisa nichwechwe niprofethane nigcwale kube mnandi phume sonke sonwabile but into esingazuyenza kukwenza izwi singayenza ithomoya singawenza umchwechwe futhi singalishumayela neziprofeto silishumayele nelizwi but one thing into efuneka sinqandwe kuyo kukwenza izwi nansi into isibambe phango kumtyholi kule mihla bazulenze lezi sathi uphuma kwayo yonke lanto phinda nibuyele ezintweni zabo ngumzalwane esezindaweni zakhe udade besima nabazalwane nansi intonto nansi siphuma enkonzweni siyabaliselana ke-entertainment kentoni izwi silenzi Jesus that's why we are dragging down bit by bit that's why lonto ibe yenzo kokuba sicimba impumelelo siyiqhome into eza kwenzeka ke ngoku ndizaw-end apha slowly but surely ndingamthembi uThixo ndithemba izinto ndithemba nabantu ndibe ndiqhubeka nsiya enkonzweni but impilo yami izawustaka one ndawo ndithi noba ndiyini kodwa xa ndibuya phinda ndiye ezindaweni zami phinda ndiye enkonzweni buyele ezindaweni zami ndiye enkonzweni buyele ezindaweni ndiyozenza zonke izinto zami uba ndiyasila ndisile uba ndithini because into esingazuyenza lilizwi yes but the secret is to break through kwindima yokuba Thixo asincede sibe ngabenzi belizwi Jesus that's why maxesha amaninzi we've been discouraged thina apha kukamva because singabantu abaxhomekeke kwizwi aba-accept the process so we've been discouraged soze yenzeke lento ngoba ayikho into ethile but sabambelizwe akho nenye imini apho uThixo seke wasiphoxa khona ngoku singena funding singena ntoni but zonke ii-event ziyenzeka ziqhubekeke uThixo aziphumeze painful part but asiyithathi thina siyithatha njengejoke lonto one of the known famous pastors said sizama indawo looking for indawo yokwenza event
wathi xa ningenamali ningayiyeki nje yonke lento le concept. Well respected apostle of God. But Lord, like those are discouragements and challenges endithi nomnye umuntu angathi athi qala iphupha. The reason ndiyithetha ndifuna abantu abaqala amaphupha ba-expect uba babakhona ooSanibhalati, babakhona nooTobiya, babakhona abantu abazayidiscourage into yenzayo. But be like imfama yaseYeriko. Never ever stop. Njengoba bebekhona besithi thula ithi tu. Zama ukuthi xa usenza into kaThixo ayizongabikho into ezawu-attack i-challenge le nto kaThixo yenzayo. Yes. But iba njengala mfama yaseYeriko. I thank God ndasindiswa ngelaliso. Babebhomboloza, yayibhomboloza yona bathi beyithulisa yabe ibhomboloza ngakumbi. Because ibambe ukholo lokokuba yena muntu ndibana bakhe ndabonana noYesu. My life will never be the same. Yes. Ayithulisa but ithi kwakungona. So people abaqala amaphupha zithi challenges xa zifika babuya umfa. Kanti eza challenges funeka uzithathe njengokuba zizoprofeta ukuthi something greater is coming on your way. So sutyhafiswa ngabantu abathethayo kuphupha lakho. Ngoba bazungathethi abantu bakholwa for loo nto. But you must push kube kungona unyusa ikawusi ubhomboloza uthi yohlangana nale ndawo nephupha lakho. Ngoba ide le mfama yotsho athi uYesu ufuna nikwenzeleni because eyona nto yambamba uYesu wema bekhona nabanye abantu bakhwaza lokholo la mfama yakholwa from the first time bandihlangane nalo Christ soze ndizawubona. So bethetha abantu abani ibambe ukholo ba yena muntu ndiyakuye nguChrist. Yes. So xa ndivala ngentetho ethi bakhona abaprofeti namhlanje. Mfundisi wami abaprofetayo. But kunomprofeti endimhloniphayo endimrespectayo. Yes. Endimenze wami umprofeti. Lo mprofeti ungongendawo. Profeti umtyholi. Satan. Okay. Komprofeti uniprofetala njengalowa. Okay. Kuba bonke abaprofeti because abantu nje banamhlanje bethanda uxhomeka abaprofeti. But mina ndijonga lo ngumtyholi. Umprofeti buza nantoni? Because whenever usenza into elungileyo uthunywa nguNkulunkulu okanye loo nto iba iye kaNkulunkulu, loo nto leyo ikusempumelelweni. There will come challenges. There will come bad things. Zawuze izinto ezibuhlungu. Kuze izinto izaba ngathi ulanda izinto ongazange wazibona. Yes. Xa sithi ungena enkonzweni uyakhonza wenza into ezinhle. Kusuke kuthi ibe ngathi la life ubumphila ungcono kunalo. Kutheni ngondangena kuKristu ngathi izinto zasuka zangathi ziwes. Yes. But ufuna uyibambe ngolhlobo lwami. Abantu xa kusiza ezo zinto lo micelimingeni behlaselwa bexikixwa bethwana zisiza izinto babuya umfa zibaxikike bagive up xa bethetha abantu i-negative phupha lakho soze lithi soze kuthi bahla abantu babe negative bade bayityhafe yona nto ayifunayo. Kanti if we understand ngohlobo lwami ukuthi whatever bad thing comes usenza into elungileyo
mayibe kanti izokuprofethela ukuthi something good is coming on your way. One thing uThixo angakhange ayivumele kokokuba as much as umtyholi ekhona but ithi uThixo wenze imilinganiselo. Usinike thina angaphezu kwale, akavumi kuzisilingo mos esingaphezu kwamandla akunike wona uThixo. It's impossible. Naye phinde noba ingabhad kangakanani but ayikho ngaphezu kwamandla uThixo akunike wona. You have the power to overcome any obstacle, any challenge, any trial, any test, any tribulation. Uthixo ngamandla akunika wona. And lastly, as I'm concluding it, umtyholi menze umprofeti wakho oqala namhlanje. Ngoba nguye yedwa uza nezinto ezimbi ethuma nabanye abantu. But xa siza funeka wena ikuprofetele loo nto kuba wenza into elungileyo. Uzawuqabela ngapha kwayo. Ubambe into kokuba thina abantwana bakaThixo we have been given what is called an authority more than power. Bayehleka abanye abantu xa ndithetha le nto ndisithi uSathane unawo amandla. Nam ndinawo amandla. Yes. uNkulunkulu asimbeki kula level yethu. Yena somandla. He's the source of power. But thina then saphinda ke ngoku lo ungumtyholi waze amandla akhe, that's why in a kingdom angaphezulu kwawabo ngomntu. Why? Uyakwazi umtyholi umoyisa umntu. Because amandla akhe angaphezu kwawam ndingumntu. uThixo xa eyiqaphela loo nto wazisa uKristu. Ufika athi uKristu uweza kwabakhe baza abakhe abathina bamamkela. Yes. Athi bonke abamamkelayo banika ntoni? Igunya. Jesus. Igunya lokokuba babe ngabantwana bakaThixo. uThixo overpower ntoni? Overpower amandla kantoni? Ngegunya. Because igunya lingaphi. So thina asiyasambi ngamandla, sihamba ngegunya. Authority. Jonga igunya linjani. Ndim ndingaka. Nali igunya. Ndiqeshwe ndibe yitraffic. Ndim lo ndingaka. Ndinxibe ezaa mpahla zetraffic. Yes. Ndinikwe ntoni? Igunya. Ndifike ndime phaa endleleni in the middle of the road. Kuze itraka Mandla. ingakanani. Ize ngantoni? Ngamandla. Mna ndime ngantoni? Ngegunya. Ndiyakwazi uma phaa esicukucukweni sendlela. Ndithi kulaa nto inamandla ndithi yes. Ndiyayikhomba nje. Andithetha nothetha. Phuma ecaleni itraka. Amandla abethwa yintoni? Igunya. Authority. That's what you have as a children of God. Sinegunya. We can overcome anything. Akho nto inamandla ngaphezu komntwana kaThixo. What does that mean? You can achieve anything. You can do anything at any time. Yes, hi, siyabulela tatam, siyabulela kakhulu. This has been a great service nje. I-service ephelele le babukele. Ngoku tatam ndifuna sizawuthandaza apha ke kule podcast yethu siyathandaza. Yes. Siyabamkelisa abantu uYesu and then sibathandazela abantu bakaNkulunkulu. Ngawo lo mzuzu ke ngoku ndifuna ukhe wamkelisa nanku umuntu uYesu.
nikeze nje that opportunity yobana abe nobuhlobo kunye nomdala wakhe. Kamnandi soyihlakulele yonke lento ukuthi ithini indaba yensindiso, weza naye kakuhle wasinqelela nawe nangobakho ubomi. Ngoku ndirhalela ukuthi ke ngoku uba menkelise ke ngoku uYesu abantu. Oh, yathanda ukuba silinikeze elithuba lokokuba ukuba nabani na okhoyo sibukeleyo ngeli xesha uyava enhlizweni yakho ukuthi hey, nam ndiyamfuna lo Yesu. Sesincokole ngoYesu ukuthi zintoni azenzileyo, and ke ndiye ndibe nentetho ethi hey, kubuhlungu ukuphila ebomini ngaphandle koYesu. Because you become a victim. Umtyholi xa ezokwenza into, as much as singathi siyafana nje singabantu apha emhlabeni, but umuntu onoKristu nongenaKristu akufanani. Yes. Senditshilo umuntu onoKristu une-authority. Nje bene-authority it means umtyholi akakwazi ukuza azenzele into kum unless funeka abe kanti uyacela. Khona umtyholi abantu abacelayo. Yes. Acela hayi masisuka kule ndlela insindiso masiyokwenza ububi, simoshe, siyoshusha, sikrexeze, senze into ezirongo, siyobulala. So bavume. Ndifuna umenzela umphulaphula umbukeli umahluko phakathi komntu onoKristu nongenaKristu. When the devil comes to someone ongenaKristu, uyafika angene, athi ogqiba amenzise umntu loo nto amenzisa yona embi, athi ogqiba amshiye apho. Yes. Because laa mntu akanaye Kristu. Abantu bayithatha kancinci indima yokuba umntu angabi naKristu. It's not a small thing. That's why xa unesitshilelo understand indaba kaKristu, you'll never ever uhlale ngoThixo. Siyabona abantu bayadlala, we understand ukuthi it has not yet revealed kubo indaba kaThixo, kuba kubaluleke kangakanani le nto siyifumeneyo ngoKristu, how precious it is. Abayi-understand, ayitshilekanga kubo. But umuntu otshilekeleyo ambona soze aphume ecaleni. Umuntu otshilekeleyo ngoKristu soze aphume ecaleni, because uyayazi uba xhomekeke kulo mntu. Yonke into ubomi bam, impilo yam uyobubomi, to achieve whatever that I have to achieve, depending on God. Depending on God through this Jesus Christ ongenileyo kum. So but xa ungenayo uKristu, umzekelo sibona kukho icase yokuba uve kuthiwa nanku utata ebemdala wadlwengula umntana akhe ona-2 months. Those things are not normal. Yes. Zisifundise into ke thina, because laa mntu uyakwazi ukuthi enze laa nto, because Satan ufika angene enze loo nto ayenzayo. Xa kuthi uyathathwa laa mntu mhlawumbi within short space of time, athathwe kuthiwa uyabanjwa okanye ufika amapolisa, ambone ethwala izandla entloko, ndiyenze njani le nto? Uyazibuza, because khange ayenze nyani, but wenzisiwe, because he's the victim. Whenever the devil wants to do anything embi, usebenzisa nabani umntu ongenaKristu. Yes. And akayazi omnye umntu uyawufika nini loo nto kuye, because you are not protected, you are not secured, you are not safe xa ungenaKristu. You are a victim. Noba awukenzi into, but your life is in danger. But xa unoKristu, good thing is the devil does not just come. And then some other people, you will say a simple example. I like to be practical when ndincokola ngoKristu. Masithi i-box ye-cigarette. Yes. Ibhaliwe. Danger smoking. Noba ufundanga uyamazi udanger. Urhefari, ingozi le.
but how come ndibonisa lento yamandla neauthority Yes. namandla omuntu namandla kamtyholi Mm. uyakwazi umuntu ngoku ibhaliwe danger lento Mm. umtyholi athi ambojayi Mm. because uyakucontrola Mm. uhamba uthathe lasika anditsho ukuthi danger papa tu how come umuntu athi aye ku danger athathe i-danger ayizise kuyo Mm. noba omnye uyafunda ndiyafuna uyeka lento Mm. but akakwazi ndizama umbonisa umuntu uba angayithathi light ungabi na Kristu okokuba i-risk Yeah. you live the life at a very high risk. Xa unoKristu umtyholi does not come kuwazongena. That's why ndithi umzalwane xa imoshile i-different language akangenwa umzalwane nguSathana. Okay. Umzalwane angamoshi umzalwane athi ogqiba athi ungenwe nguSathana. Akangena umzalwane nguSathana. Mm. Kumahluko phakathi komuntu ongenwa nguSathana nomuntu ovumele uSathana angene kuye basebenzisana. Because Satan xa size emzalwaneni onoKristu uyafika ahlale phansi. Avela athi jwa anegotiate. Ambuze. Fika ndibuze ba uyafuna na siyomosha. Decide. Njengoba kuEfa wayengenokwazi ungena kuVeva afike ayongena kodwa kaye kuEfa. Kwafuneka afike athini ababuze uyafuna na. Utshilo nawo Thixo. Yabo? Kumuntu oprotected ngamazulu ufika negotiate. Kavela ngene. In other words soze ndizibone ndingumntwana onoKristu ndizibone sendenze into without knowing. It's impossible. Yonke into ndiyenza kuba I have a choice. That's why uYesu napha kuMark 9 uthi osukuba ethanda ukundilandela makazincame uthwala umnqamlezwana. In other words into xa unoKristu but still uKristu awuvaleli ba ungenze into uyenze. Ukunika ichoice. Yes. But yena yakuprotect uyangena kuwe athi ogqiba kunike ingqondo akunika ichoice. Itsho neBhayibhile ufikile wasinika nengqondo. It means ihlungukela verse. Asinoyibeka ingathi ngoku wafika wasinika ingqondo. Xa unoyibeka ngeneutral ngevice versa uzawuthi hey besingena. Okay. Ayitsho iBhayibhile. Ithi ufikile wathini? Asinika ingqondo. Yeah. Okay. Why umuntu noKristu xa engenile uKristu izinto azenza ngendlela ethini. Kodwa omnye hey kodwa le into enzenza ngolhlobo lo muntu emdala kangaka. Yeah. So ndizama uveza ukubaleka kobukhona bukaKristu ezimpilweni zethu. Yonke into oyenzayo uyenza ufocus. Naxa fika umtyholo ufika negotiate uyafuna na uthi kanye uthi sukumke Satan. Gezela uyemka. But xa ungena Kristu ufika athi tshwa athi hamba ukuba abe isonka. Emdala kangaka uyobanjelwa isonka. Naye uthuka ndenze njani lento omnye ashiye phaa kwabo sibeshop. Really? Why? These things, practical things, they show us ukuthi xa ungena Kristu uyakwenziswa nantoni na. That's why abantu besenza izinto ezingamasikisi banye badala because akukho Kristu ebomini babo. So if you want to live safe and secure ebomini, there's only one way. Not many ways. And it is anemali izanento za imangaza yamkela uKristu abe inkosi nomsindisi wobomi bakho. Just that. The rest izawuzenzekela. Vuma ngomlomo ukholwa ngenhliziyo uba Thixo wamsinceda uYesu wamvusa kwabafileyo then usindiswa. The rest kuye ke ngoku uzawuthatha iprocess yokuba kuncede kwinto ethile, akuncede ekuseleni, akuncede ekuchayeni, akuncede akukhuphe ehlabathini athini aqoqoshe ubomi bakho because once umvumela ngene then because eBhayibhileni nansi ke into ayenzayo uKristu akazingeneli yena. Yambona umtyholi yena uvela athini azingenela but Jesus knocks at your door linene
Lynn, he is a gentleman. Avela athi tshuwa emntwini, hayi, uyanqonqoza. Athi umuntu ubuyavula, angene uKristu, ahlale naye, ahle naye, akudlisa into esimnandi. Yes. Kumnandi uba noKristu. Akokujemisela ubomi bakho, kozilibazisa. May God be with you and bless you as you're watching. Xhoma izandla zakho kuloo ndawo kuyo, Jesus. as we will be praying along with you. Khona izinto ozenza wena unexpectedly, ungakulindelanga, ungazazi noba uyafuna uzenza, but uzibhaqa sozenzele. But if you accept uYesu beyinkosi nomsindisi wakho, andiye ndithi umamkela abe njengayo inkosi, ndiye ndithanda ukuthi umamkela abe yiyo inkosi nomsindisi wakho, angafani nayo. Then uyakwazi ukuthi usindise ubomi bakho, butshintshe, ncedakane. There's a brighter future ebomini bakho, kwizinto ezinhle nezinkulu Thixo afuna ba azenze ngawo. It's a matter of wena uvume as he is knocking at your heart right now. Open your heart and lift your hand so that we pray along with you. Thixo atshintshe ubomi bakho, masithandaze. Baba, egameni lenkosi Yesu Kristu, wonderful Jesus, almighty God, unguJehova igama lakho. Wawukhona endulo ungekabikho zintaba, nazindulo ukhona unguThixo. Akhange kube khona into ungekho wena, zonke izinto zibekho ngawe. Thixo namandla nceda lambukeli opha kwindawo akuyo esamkela elixesha lokokuba avume ube inkosi nomsindisi wakhe. In the name of Jesus, take control. Be in charge of impilo zabantwana bakho. Egameni lenkosi Yesu Kristu. I thank you, Father, because ngomono omnye oguqukayo ezulwini uyavuka. Thank you for this platform osivulela yona, so that we may share the good news in the name of Jesus Christ of Nazareth. Father, we thank you. Ngako konke thatha indawo yakho ngoba unguThixo egameni lenkosi Yesu Kristu waseNazareth. We pray in Jesus name. Amen. Father God. Konke kwenzekile in Jesus. Amen. Amen. Hayi ke siyabulela kakhulu tetami, siyabulela kakhulu. Wena ke otata sosigqiba enhlizweni yakho sokwamkela uYesu nokuzibuyisela kuYesu. Hamba manje enkonzweni manje, abokhonza uNkulunkulu, sibuyisele kuNkulunkulu ngegama nje lika Jesu waseNazaretha. Tetami, masivale apha kule ndawo namhlanje. Kodwa ke xa ke kwaphinde kwakhona enye into esikudingala yona, sizakucweca sikucele kwakhona egameni nje lika Yesu. Amen. Yes. So uke wathetha ngento zobuya ufundisa ne-keyboard, nokuthi ke ngoku ukhona ukamva omenzayo. So abantu xa bekufuna bakufumana phi na, and andiyazi uba u-free na for usochaza nee-prices zakho nendlela osebenza ngayo ke ngoku kwindaba yokufundisa i-keyboard nayo yonke nje laa nto yaso sesiyivala ke kule ndawo le. Alright, masibulele mfundisi wami ngale opportunity. Indeed zibalekile ezi platforms uThixo asivulela zona so that we may be able, the important thing kuyo yonke into is to share the gospel of God. Uncedakala abantu, that's yona nto uThixo endimbulela ngayo for the platform, ukuthi I am able to share the gospel. Yes. uThixo impact ancede impilo yomuntu, atshintshe ubomi babantu. Nkosi kakhulu tatam. Thixo akusikelele nalomzi wonke, awusikelele, uphumelele, ubheke, qhubeke, usikeleleke egameni lenkosi Yesu Kristu. Amen. Xa nifumaneka inumber yam inye, iyafumaneka ku-calls ku-WhatsApp ngo-076 299 1693 076 299 1693. Okanye ke ku-socials ngukhona ukamva ke, khona i-page ku-Facebook, ukhona ukamva Music Awards. Ungene kulo page ndikhona for imicimbi ye-awards. Ndikhona ku-Facebook personal page nguPastor SD, Pastor SD i-page endikhona kuyo Facebook. Okanye ne-personal account ku-Facebook nguSiyabonga Ndinesizathu Doyle. So uyakwazi unifumana un-inbox, zonke ezinye iinkcukacha uzakwazi usifumana. Ku-TikTok ukhona ukamva, Instagram ukhona ukamva, zonke i-socials ngukhona ukamva.
Yeah, then Facebook personal siyabonga ndinesizathu Doyle khona Kamva Music Awards, so siyafumaneka everywhere. Yeah. Okay. Nkosi Le kakhulu. keyboard yona umuntu akusose kunqokola nawe apha. Yes. Alright. Inboxer for any further details. Kanye a phone okanye WhatsApp soloko available. Okay. Boss. Wow, siyabulela kakhulu ke babukele igama likaJesu ngexesha lakho. uYesu angakusikelela. Sisacela ke bethu na njengoba sasibona sinesi studio sinaso silento lesifuna ukuthi iqhubekeke ibheke phambili. Wena selusikelelo uNkulunkulu, akuphosa man, akunikele man. Kulento senzayo iqhubekeke ibheke phambili. We really need indaba ye mics apha bazalwane, sidinga nje ngendlela njengomangaliso because i-mic ibalekile ukuthi ivakale kahle le sound. Lena uzayiva ngokanye lo yivayo ngokabe sound isetyenziwe ukuze iphume ibe lento ivayo ingcono, ayikabiyo lento ndiyifunayo. Ayibo, amen. So ndiyacela nje ukuphosa singancokola ke saqedisana nayo ifone number yami ukuphosa lento okwazi ufikelela kuyo noba yilo mali encinci sizayisave siyisavele for ukuthenga ezi mics nezinto ezi. Ndiyacela kakhulu egameni nje likaYesu. In fact nazi ne-account number yami apha escreenini ngoba ke sifuna uqhubeke masindibheke phambili. Asithi sibhatalisa wena ngemithandazo nakazo zonke izinto eziphathi nje just to support umsebenzi kaNkulunkulu. Number yami ke ithi 078 327 9645. Ndiyayiphinda 078 327 9645. On Facebook PST Bathanda Cwase. Ku-YouTube Bathanda Cwase, TikTok Bathanda Cwase, and then on TikTok ke nge-Wednesdays ndiqala indaba ka-live phayana ku-TikTok 8:30 nge-Wednesdays ndi-live, so ungandibukela nakhona phaya. Please subscribe ke ku-YouTube channel wethu, ufollowishe. uYesu nje akusikelele kakhulu ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Tatam, masibonge man, masibonge kakhulu. uNkulunkulu akusize. Sipapha iseshe batini. Hallelujah. Ake papa yini bethana sabonanani. Amen.